DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 5. Marena hapon mga tugang waya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Inutuntan barata halid dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Sa Girara, nagpagirumdum mo niyan si Alcalde Noel Rosal sa mga Lag-Espanol, lalo na sa mga kapitanes di barangay, na maging alerto sin maging anda dahilan dito sa pinagbabantayan na Typhoon Bising. Ini matapos na sa Girara na paipagirumdum kan Alcalde sa iyong ipinaluwas na DRRM Council Advisory No. 3 Series of 2021 kung saan pinagmamanduhan niya na ang gabos ng mga barangay DRRM committees maganda na kansendang preparedness activities asin man ipreparar ang mga harong as in pamilya na yaon sa mga typhoon-related hazards siring nasanakan, flood, landslide, storm surge, as in iba pa. Siguro kay Alcalde Noel Rosal, kinakaipuhan man na ganyan na alas 5 yung pagkahapon, nakasumiter na ang mga ininin na population at risk list sa CDRRM o tangan na ma-assessment ini kang sa inda o kay kan gobyerno lokal kan Legazpi. Ipinag-orden pa ni Alcalde Noel Rosal na dapat ang mga barangay magkaiguan ni na daing patod na connectivity sa Emergency Operations Center kan syudad tangan na in kaso man magkaiguan nin magkakanigong emerhensya digdi sa tuyang kapalibutan tulos man ining maaksyonan kan tropa kan 911 emergency center. Dinagdag pa ni Alcalde Rosal sa nasambitan ng abiso ang paghagad sa publiko lalo na sa mga Legaspeño na padagos na magmonitor sa mga pinagpapaluwas na buletin kan gobyerno lokal kan Legazpi asin man kan DOST Pag-asa. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Mientras tanto, nasa red alert status na ngunyan ang Bicol Regional Disaster Risk Reduction and Management Council may kinaraman sa patakot kan bagyong si Bising. Mientras na sinabi kan OCD5 na kinakaipuan magpreparar ang mga Disaster Risk Reduction and Management Council tanganing malikayan ang anuman na mga diskwedo. Base sa ipinalawas na data, nagsasabi na ang Catanduanes nasa storm signal number 2 na. Mientras na niba sa parte kan Kabisayaan. Mientras na sinabi kan Pag-asa Weather Bureau nan uran kan bagyong Bising, pigdalauma na madaranin moderate sa kod na makusog na uran sa Eastern Visayas, Albay, Sorsogon, Masbate, Camarines Sur, Catanduanes, asin Camotes Island sa aga. Siya nagsinabi na moderate hasta makusog na bagsak nin uran, bigdalauma na talagang mamamatian sa Northern Samar, asin Kabikolan sa Lunes. Dinugang pa kan Pag-asa, nasa siring na sitwasyon, bigdalauma na posibleng magkausa ininin baha, landslide, asin iba pang peligro. Makan Department of Education ang pag-oyo ni Presidente Rodrigo Duterte as in Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa pangapoda ni Education Secretary Leonor Briones na ipagsabay ang basic education frontliners sa A4 priority category kan COVID-19 vaccination program sa nasyon. Dahilan kaini, magiging makaskas na ang DepEd sa pagtaunin bakuna sa mga paratokdo asin non-teaching personnel kaini. Nangako man ang DepEd na padagos nindang tatauan nin proteksyon ang salud asin kaligtasan kan mga paratokdo, estudyantes pati na non-teaching personnel. Mientras na lupigang ganyar ang mga paratanom sa Luzon asin Visayas na aniuna ang sa indang tinanom kon kaya tanganing malikayan na malugi dalan sa patakot kan bagyong Bising. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na naprobaran naninda ang
o inabesuan ninda ang mga paratanom sa Kabikolan as in Eastern Visayas na pwedeng rapason kan bagyo na aniyo natulos ang sendang mga pananom. Hinagad man niya sa mga parasira na nasa haraning lugar na pwedeng agihan kan bagyo na maging maingat as hindi nang una magluwod para sa sendang kaligtasan mantang nagrani ang bagyong Bising. Ang mga paratukdo dapat mabayadan sa indang overtime work dahilan ta pinalawig man ang school year. Sinabi ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na dahilan sa amended school year, ang mga paratukdo obligadong magkaigwanin dugang na 77 na working days kaysa sa mandatong 220 school days sa school year. Sa iyang ipiniliwanag na ang mga paratukdo haros nagtatrabaho nin 30 o 13 bulan na daing opisyal summer break o bakasyon. Idinagdag pa ni Castro na ang mga paratukdo dainin sick vacation benefits bako siring sa ibang empleyado sa gobyerno asin pribadong sektor. Miyaras tanto, dagdag pang barata lidyan sa luwa si Luwens Barsana. Luwens Kamen. Sarong postekan apek ang inaragapan kan Bureau of Fire Protection Legazpi pagkatapos na magkiriti-kiti ini dyan sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Ini ang impormasyon na ipinagpaabot sa DZGB News ni Legazpi City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Jerickson Miraflor, na ini ang kaindang inakudiran matapos na magwangwang sa sentro kan na Legazpi ang Bureau of Fire Protection Track na kung saan nagkaaral ang publiko susog kay Miraflor dahil man dapat na ipagkabahala ang publiko may kinaraman digita ini na akudiran maninda at hindi maninadamay ng mga residente. Ang pangapudan niya sa mga araning lugar, iwasan ang pagtatapwire, tangani ng mag-over voltage, ang mga poste kan na apek atin na mag-crear ni na pagkakadiswido sa mga manlaylain na mga lugar, araw ng pagkiritik-itik ng mga waray dahilan sa mga over voltage na ini. Mga dagdag na Bareta, ako po si LBB. Miyaras tanto pinatanidan ang mga residentes sa pagluto asin pagkaon nin mga shellfish alis sa anom na mga lugar sa nasyon dalan sa positibo ini sa paralytic shellfish poison. Sinabi kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ang mga ini ang dawis asin Tagbilaran City sa Bohol, Tambubo Bay sa Siaton Negros Oriental, Karagatan kan Kalubian, Leyte, Dumangkilas Bay sa Zamboanga del Sur, Balete Bay sa Mati City, Davao Oriental, asin Lianga Bay sa Hinatuan, Surigao del Sur. Pinalawig kan Land Transportation Office ang validity nin mga lisensyang nagpaso sa tahaw kan ipinapasunod na Enhanced Community Quarantine asin Modified ECQ sa NCR+. Sa indang sinabi, naigwasagkod sa Hulyo 31 ang mga may kapot nin paso ng student permit asin driver's license para mag-renew kan sa indang lisensya. Sa ibong nalado, pinalawig man ang validity kan rehistrasyon sagkod sa Hunyo 30 para sa mga bihikulo na ang plate number matatapos sa 3, asin sa Hulyo 31 naman para sa mga nagtatapos sa 4. Mientras tanto, sinabi kan Department of Health na ang RT-PCR test iyo manggiraray ang pagkukonsiderar na gold standard sa COVID-19 testing para maisiyan ang virus. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang findings may kinaraman sa French COVID-19 variant na minasignal sana nindiit na populasyon manting ini pigkukontestar pa kan mga credible institution. Sa sinabi na ini pinaymuti ka na kan mga eksperto halis sa John Hopkins asin Stanford Siriman iba pang institusyon. Huntiriya kan Department of Labor and Employment na matapos ang distribusyon nin 3 bilyones pesos na kantidad nin tabang pinansyal sa sobra sa 600,000 na mga tourism workers na naafektaran kan COVID-19. Iniyan pahayag ni DOLE Assistant Secretary Dominic Tutay sa pagsasabi na maabot sa 250,000 na mga obreros sa tourism sector ang nakaresibi na kan siring na tabang na nagkakantidad nin 1.2 bilyones pesos. Ang tabang pinansyal nagkakantidad man nin 5,000 pesos kada persona.
Mapa-quarantine si Vice Presidente Leni Robredo matapos siyang mabantad o ma-expose sa iyang close-in security detail na napatunayan na positibo pala sa COVID-19. Sa iyong sinabi na siya, mauli ko na sa Naga City kan siya makaresibi ni Napurali sa contact tracer mananangon sa sirang na pangyayari. Idinunga pa ni Robredo na kairiba niya ang sa iyang security detail sa kotse, elevator, pati na sa opisina ni Haros Aroaldaw niya na simana. Sinabi niya na kinakaipuan niyang mag-quarantine asin magpararam sa RT-PCR test matapos kan quarantine. Plano kan Department of Labor and Employment na magkaigwan ni National Jobs Summit sa Mayo 1 para matawanin oportunidad ang mga Pinoy na nawaaran ng trabaho dahilan sa epekto kan COVID-19. Sa Job Summit, dadarahon kan dole ang mga business groups, labor sector asin ahensya de gobyerno na magpaluwas nin employment recovery agenda. Sinabi ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay na inian maserbing oportunidad sa mga namamanuaan na nawaaranin kabuhayan durante kan pandemya na magtrabaho online durante kan National Job Fair. Mientras tanto, lampas na sa 30 milyones na libreng face mask anay panauna kan gobyerno. Sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na initanganing mas masiguro na nasusunod ang health standard sa mga tios na komunidad sa nasyon. Sa iyang ipinaliwanag, nasa lindong kan libreng mask. Para sa masa project kan Office of the President, maabot pa sa 16.2 milyones na face mask ang itatawninda nin libre sa masunod na semana. Binawi na ni Presidente Rodrigo Duterte ang 9 taon na pagbabawal sa pagmimina. Ang gustong sabihon na magpapadagos na naman ang pagmimina sa nasyon. Ang siring na bagay kasunod kan pagbawi ni Duterte sa moratorium sa pagmimina. Sa Executive Order 130 na pinirmahan kan Presidente, napapalaman digdi na pwede nang maglaog ang gobyerno sa mga bagong mineral agreements sosog sa Philippine Mining Act of 1995 asin iba pang leyes. Dahilan kaini, pwede nang ipadagos kan Department of Environment and Natural Resources ang pagtao asin pagpaluwas nin exploration permit sosog sa ipinapasunod na leyes asin iba pang regulasyon kan gobyerno. Sinurog ni Foreign Affairs Secretary Edwin ang pagpapalawig kan travel ban sa Pilipinas dalan sa sitwasyon na pigaang kausa kan COVID-19. Sa iyong sinabi na naipang bakuna alagad may paglaom na magkakaigwan ng pagbabago sa ikatulong kabtang kan taon. Enot kani, pinalawig sa kod sa katapusan kan bulan ang travel ban na dating itinalaan sa Abril 21. Sa ibong nalado, sinabi kan Interagency Task Force na ang mga dayuan na may valid entry exemption document sa ipinalawas bago ang Marso 22, 2021, pwede pang makalaog sa Pilipinas. Nag-apelar ang Malacanang sa publiko na pabayaan sana si Presidente Rodrigo Duterte na planchahon sa pribadong paagi ang issue manungod sa pagtambay kan mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang diplomatic negotiation na sa irarom kan listahan kan exceptions kan Executive Order 2 o mas midbid bilang Freedom of Information Act. Sa iyang sinabi na kung ano man ang ginigibo kan Presidente, dapat sana ining pabayaan dahilan tabako man gabos ang pwedeng ipaluwas sa publiko kung ano ang mga diplomatic initiatives o lakdang na ginigibo kan Hepe Ehekutibo. Reparo na dakulang karaw man sana ang Facebook post ni Presidential Spokesman Harry Roque na ipigpapariyo siya sa pandok ng aktor na si James Reid. Sa purokan post ni Roque, ang hashtag kalma lang ako to. Dainin na gustuhan kan mga netizen sa pagsasabi na posibleng nakakapay na si Roque asin posibleng efekto ini kan pagkakaigwan ng COVID-19 kung kaya ang presidential spokesman nangangaturugan na kapandok niya si James Reid. Sa ibong lado, may diretso man si Roque na magkaraw lalo na tadaiman nin ini nakakakulog sa iyang ginibo. Si Presidente Rodrigo Duterte asin bakoan si isay man na miyembro kan gabinete ang dapat magtaram sa issue may kinaraman sa nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. Iniyan pahayag ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio dahilan taan China nagdadangog sana sa pinakahalangkaw na lider kanasyon.
Sa iyang sinabi, napig-oolokan sa nakan Malacanang ang presensya kan mga Chinese vessels sa West Philippine Sea sa ibong kan magabat na pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana asin Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. Mientras tanto, day pa man naresibi kan Department of Interior and Local Government ang mga reklamo mananangos sa mga maanomaliyang distribusyon ng ayuda. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na nakikipag-coordinar naman sinda sa Presidential Anti-Corruption Commission para sa siring na alegasyon. Enot kani, sinabi ni PACC Chair Greco Belhica na nasa 8,000 naresibi nindang reklamo. Idinuga pa ni Malaya na bako malinaw sa inda kung ano ang mga reklamo sa PACC. Sa hintanawan doon na naresibi ninda bako man anomalya o corruption. Mas dakula pa sa land area kan Pilipinas ang mawawarang katubigan kaini kung magpalyar na madefensahan ang exclusive economic zone kanasyon. Iniyan pahayag ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, kasabay kan pahayag kay Presidente Rodrigo Duterte na love the Filipino people, not President Xi Jinping. Sa iyang sinabi na kung daay maghiro asin daay magkaigwanin esfuerzos asin gamiton ang gabos na remedyo, mawawara ang 80% kan economic o exclusive economic zone kanasyon sa West Philippine Sea asin mawawaran man nin maritime area na mas dakula pa kaysa total land area kan Pilipinas. Sa iyang tinawanin doon na ang makaherak iyo ang mga masunod na henerasyon. Diretso pa manggiraray ang programang Bill kan gobyerno. Inang tinawan ni asugarasyon ni DOTR Secretary Art Tugade sa tao kan patakot kan COVID-19. Sa iyong sinabi na natapos na ang ibang mga proyektong infrastruktura sharing sa bagong passenger terminal building sa Calbayog City Airport kung saan halis sa 176, nasa 450 na ang kapasidad kini. Idinugan pa ni Tugade na pigdalauman na sa Hunyo o Hulyo ngunya na taon matatapos naman ang Clark International Airport Terminal mantang bago matapos ang 2021 matatapos naman ang Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay. Nag-apelar ang Chinese Foreign Ministry sa ibang opisyales kan gobyerno kan Pilipinas na pondohon ang hyping up o pagpapalala sa issue kan mga Chinese vessels na nasa West Philippine Sea. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lian na sinda naglalaom na ang ibang opisyales kan Pilipinas magtunong na padakulaon ang issue asin likayan na magpaluwas ni negatibong epekto sa bilateral relations pati na katrangkiluhan asin estabilidad sa South China Sea. Siya nagpaluwas nin pahayag kasunod kan pagpaapod kan Department of Foreign Affairs sa Chinese Ambassador to the Philippines. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ang unyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Ronald Baldo asin Manuel Totanya Salado Technical. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy.